Hi goy, matik. Mukbang sa taron goy. Mukbangon yung utan goy. Utang Bisaya goy. Itong gikuhan to ganiha goy. Natay ginamos dire goy. Ginamos goy. Nasa tay buwad dire goy. Matik ning buwad na to goy. Buwad no. Buwad goy. Matik ng buwad na to dire goy oh. Yoy, bira goy. Kay bawa naman ko goy. Bakog tag maayo ani goy. Tanawa goy. Sa pagbakaw ganing utan goy. Matik goy. Habhab goy, habhab. Ah! Matik ng utan goy. Para taas resistensya goy ba? Hindi na mapapot. Bye guys, thank you for watching.